Malɛ ji̱ Kuɔth. Ani tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t in wi̱c Kuoth kɔn nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛn thaak ɛmɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ɣöö banɛ bɛ liŋ min ci Kuoth ɛ lar kɔn min banɛ lɛ ti̱t rɛy juɔk kä mi wä kɔn thi̱nɛ banɛ kuɛn. Ani tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t wi̱c Kuoth kɔn rum kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ wä nhiam Gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛ dee tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ci kam kɔmɛ kɛ ɣöö bakɛ ruaacni ku bɛ liŋ. Ti la ŋi̱i̱c kɔ kɛ kɛ rɛy bokni ku tin ci rialikä kɛ kui̱da. Käm ni kɔ li̱eŋ mi gɔaa kɛ ɣöö bikɛ cop rɛy cär ikɔ kɛnɛ lo̱c kɔ kɛ Yecu Kritho min gɔaa. Mëë ci lar i̱ bi dääk kä kɔn diaal kɛl kɛɛli kɛ ɣöö bä kɔ tiɛɛt, bä kɔ bo̱th kä bä kɔ ŋi̱eec kɛ tin bi cop lɔɔcda kɛ kui̱ ruaacni kɛn kɛ ti̱ti̱. Tini kɛɛl kɛ nɛɛku diaal gua̱thni diaal tin tekɛ kä lanyni thi̱n ɛmɛ nɛy ti bi wä liŋni kɛ tɔ̱. Kɛ kɔr gua̱th mi bäär. Bikɛ cuɔm rɛy lo̱cnikiɛn kɛ ɣöö kɛ kɛ ruaacni tëëkɛ tin ci nööni nhial kɛ Gatdu ni Yecu Kritho kɛ ɣöö bakɛ kɛ bɛ liŋ, bakɛ yuk kɛn kɛ duer kɛnɛ lia̱a̱. Ɛn käm nɛy liak mi ti la kɛ kui̱da kɛ kui̱ Yecu Kritho. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal in tekɛ juath kɛnɛ liaw diaal ti gööl. Nɛy ti di̱t mɛni nɛy ti tɔani. Wil kɛ Kuäär kɛ ɣöö bi pa̱nykiɛn jakä puɔ̱th. Kä naath tin jath lo̱ckiɛn kɛ ɣöö thilɛ cäŋ kɛl bɛ wä baaŋ rɛy waak kɛɛliw. Bumkɛ kä tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal. Käm nɛy liak kɛ gua̱a̱th ji̱ kam kumɛ kä käm nɛy puɔ̱ny. Bo̱th nɛy kä bakɛ ji̱ guɔ thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya bet banɛ liŋ te wanɛ mɛ. Ŋi̱i̱cdan diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛ ruacɛ kɛ ruacni göökni kä kui̱c ëë wal kä Baibol. Kui̱c ëë wal lut ni kui̱c ëë gɔ̱a̱r kɛ kɛn Yecu ni bɛ. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ kɛ pek in kɛl yɛn ɛn walɛ. A jɛn mi ruac kɛ pek in kɛl yɛn ɛn ɣöö ruacni göökni kä kui̱c ëë wal kä Baibol. Kɛ ruacni ti ca gɔ̱r kä ram mëë gɔ̱r kɛ ɛ käm kɛ göök in ɣöö bi kɛn kɛ gɔ̱r ɛ Kuoth. Ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ gɔ̱a̱r kɛn dee puɔ̱n kɔn kɛ ti kä Baibol li kɛ ca̱riɛn. Kä gɔ̱r kɛn kɛ gua̱th ti gööl. Kä ruacdiɛn wëë kɛɛl. Thilɛ mi guac thi̱n. Kä ruacni göökni ti̱ti̱. Ya tin bi kɔn li̱eŋdiɛn go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ wunɛ. Ti kɔn bi lɛ kuɛth ni lɛŋ ɛmɛ mɛ ca lath nhial ɛ wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö lɛŋ ɛ ca lath nhial ɛ wanɛ mɛ. Lat ni ɛn mɛ lat kɔn ɛmɛ. Mɛ bi kɔn jek ɛ kä bɔkni tin bi kɔn kɛ kuɛn. Ya kä bok kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 1 bäth 23 min cɛ lar kɔn wunɛ. Mi kɔn wä kuɛn, mani kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 1 bäth 23 cɛ lar inɛ. Cuɛ wee ɣän jɔw ram mi ciöt dee dɔaar mi jak kɛ dup duɔ̱ɔ̱p kua̱r kä cuŋ. Ce̱tkɛ mëë ca gɔ̱r ɛ gök ni Icaya. Ɛ ruacɛ ci Jɔ̱ɔ̱n lar ɛ wanɛ mɛ, Jɔ̱ɔ̱n ca jɛ kä naath. Ko mɔ lät jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in mith kä kui̱c bo̱o̱th luaak Kuɔth ɛ. Ca jɛ kä ji̱ Pharisees, kä ca jɛ kä ji̱ gɔ̱rkä, kä ca jɛ kä ji̱ Sadducees bä. Amäni ji̱ Lipai. Go̱rkɛ ɣöö mɔ lät mɔ mi tomɛ kä mɛ la̱t kɛ mɛ nɛy diaal kiɛ duundɛ mi dɔ̱ŋ mi gul. A jɛn thok kɛ cɛ la̱r naath ɛn ɛmɛ. Kä ruacɛ cɛ la̱r naath i̱ ciɛ jek wi̱cdɛ kärɔa mi te kä Baibol kä ca gɔ̱r kɛ gua̱a̱th mi ci nan kɛn Yecu ni ben. Dee ŋäcdan kä ɣöö nɛ ca latdɛ kɛ jɔw Kuɔth. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat ni jɔwdɛ. Ɛ jɛn jɔw in thuɔ̱k in bä kä Kuoth. Ɛn ɣöö bɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ lat. Baibol in ci mat kɛ jɛ cɛ mat kɛ Isaiah. Ɛn Isaiah ca nɛmɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ca gɔ̱r kɛ kui̱ ram in bi ben kɛ nhiam kɛn Yecu ni ben. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi bɛ bɛ rialikä. Dee guiecdan rɛy ŋäthkä mi rɔ kɔn thi̱n ɛ kua ɣöö ɛn ben Jɔ̱ɔ̱n kɛ nhiam. Ɛŋu guic kɔn ɛmɔ cɛ rialikä kɛ kui̱ ben kä Kua̱r ni Yecu? Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ mi di̱i̱t rialikä. Ko kɛn i̱ diaal tëë wä rɛy duaar ɛn ɣöö tëë gök bi ci ben. Tëë ŋi̱i̱cä naath kɛ kɛc ni ti ŋuan cikɛ rɔ ri̱t dueerikiɛn. Ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ Kuoth ɛ lät. Ci nɛy ti ŋuan tekɛ ŋa̱th lɔaac ɛn ɣöö bi Kuoth mëë cɛ lar i̱ bɛ la̱t bɛ dhil. Ci mi ciet nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛn i̱ loc Jɔ̱ɔ̱n i̱ cär nath kä Kuoth. Kä bɛ kɛ loc kä duɔ̱ɔ̱p in cuɔ̱ɔ̱ŋ in go̱o̱r Kuoth ɛ dee na ŋa̱th kɛ yɛ. Kä bɛ kɛ moc ŋäc bä ɛn ɣöö ɛn kɛn lip kɛnɛ jɔ̱ɔ̱rɔ. Jɛ nɛ cɛ ku thuŋ cop. So ɣän i̱ lät Jɔ̱ɔ̱n ɛ ce̱tkɛ mɛ canɛ liŋɛ ɛ mi thuɔ̱k. Cɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä puc kɛ kui̱ Kritho. Ɛ cäŋ ɛ kɛn jaakɛ nɛy tëë tuɔɔk ben kä Yecu Kritho kɛ nɛy tëë ci liɛŋ kä Jɔ̱ɔ̱n. Kɛn nɛy ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ jɛ mi ci kɛn ɛ ben ŋäth Yecu ɛ thuɔ̱k ɛ puc. Ɛ jɛn Messiah. Ɛn ɣöö Messiah bɛ nhök nyuɔ̱th kɔn, bɛ luth nyuɔ̱th kɔn kɛ ŋa̱th. Min bi naath ɛ kulɛ jek min ci Kuoth ɛ rialikä. Ci Jɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱p mɔ rialikä. Ɛn ɣöö bi nhök, bɛ ŋi̱eec, bɛ luth nyuɔ̱th ŋi̱eec, kä bɛ ŋa̱th, bɛ jakä mi te wanɔ. Kɛn bok ni ti da̱rɛ wä ti bok thiak mɛ kɛn bok kɛ nhiam. Dee kɔn a ŋa̱c cikɛ rom. Ɛn in cikɛ jakä rom wanɛ mɛ. Ɣöö ca Yecu mëë ca lat ɛ ka̱n nɛn cɛ ben ɛn dääm ɛn ɛmɛ. Kä ci Jɔ̱ɔ̱n mëë ca lar kä Isaiah cɛ ben kuɛn kɛ kui̱ Yecu ɛ jɛn ram rial duk kɛ kä. Ca thuɔ̱k ɣöö cikɛ rom rɛy thukä. Ruac Kuɔth thilɛ dääk. Ɛn ɣöö ti kui̱c thiak mɛ kɛn kui̱c nhiam kɛ kɛl kä Baibol. Yecu gua̱a̱r ɛn kɔn gua̱a̱r la kɛ kɛl. Lundɛ ci ruacnikiɛn dee guac. Ci ram mi tekɛ ruacdɛ mi lat kɛn ɛ kɛl mi wä kɛɛl kɛ mi tekɛ Baibol. Thilɛ dääk mi tëëkɛ ram mi ŋi̱i̱c mi dääk kɛn kui̱c da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn ti. Lundɛ ni tëëkɛ mi kɛn ɛ liŋ kä Baibol ɛ gɔaa mi rom kɛ. Tëëkɛ mi ci gua̱a̱r dee thuɔ̱k. Ce̱tkɛ ɣöö ci Yecu ben ci kɔn dee lɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ba Yecu dap. Ruac kɔn kɛ ɣöö ca Yecu dap. Kɛn ti diaal ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Ca wä ɛn jɔw mɛ. Ɛn jɔw lat Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ɣöö bi kɔn Kuoth ŋa̱c i̱ kɛndan. Kä ram ëë ruac jɛ kɛ kui̱dɛ ɛ Yecu Kritho ala Messiah. Ɛ jɛn kɛndan ni ci Kuoth ɛ jakä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn wanɛ mɛ. Banɛ wä bok in dɔ̱diɛn. Kɛ wä dee kɔn kɛ bok, bi kɔn wä Isaiah. Latdɛ ni ɛn kɛl ɔ bä. Ci kɔn ɛ bi lɛ kuɛn banɛ wä kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 2. Bäth 16 kɛnɛ 17. Mi ruacɛ kɛ kui̱dɛ wanɛ mɛ ruacɛ mi lät buɔ̱m Kuɔth. Nhökä luaak Kuɔth ɛ. Ɛ jɛn banɛ ruac liŋ kɛ kui̱dɛ mɔ, banɛ ku kɔn kuɛn, banɛ ku lɛ liŋ ni̱n lat kɛ nɔmɔ kɛ kui̱dɛ. Cɛ lar wanɛ mɛnɛ. Kä cuɛ naath tin kɔakä ku no̱o̱ri kiɛ guɔkni jiök i̱, naŋɛ ti̱ti̱ raar. Cuarɛ luaak Gua̱a̱r jakä gua̱a̱th ko̱kä. Bäth rɛwdɛ. Cu ji̱ kɔaarɛ jɛ tim ɛn ɣöö ca gɔ̱r i̱, buɔ̱m nhɔkädä kɛ luaakdu lo̱k Kuoth pɛtɛ rɛydä ce̱tkɛ mac. Ya kä gua̱th in kɔ̱kiɛn, ca wee bɛ thuk. Ɛ ɣöö he will eaten me up. So lot ni ɣöö kɛ luɔc ca luɔc ɛmɔ bä gɔaa banɛ naŋ kɛ jɛ inɔ. A ram ɛ ca lar ɛ wanɛ mɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi nhökdɛ pɛtɛ rɛydɛ ce̱tkɛ mac kiɛ buɔ̱m nhökä ɛ nhɔk ɛ luaak Kuɔth pɛtɛ ce̱tkɛ mac. Banɛ dhil guic ɛn ami lo̱k mi jiääk mi te luaak Kuɔth. Ram mi tekɛ ŋa̱th. Yecu bɛ piny nhial ŋäcɛ jɛ pal kɛ Kuoth ro̱o̱ nhial. Kä cɛ ben jek pal kɛ jɛ piny. Ɛn gua̱a̱th pal kɛ min pal kɛ Kuoth thi̱n mi ca jek ba gua̱a̱th mi duk na ŋa̱r thi̱n kiɛ kok na thi̱n mɛc na ni rɔ thi̱n. Cɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca lät ɛ ji̱ Israel. Ya cɛ gua̱c kɛ ŋäc Jesus. Kɛ luɔt luaak Kuɔth. Min luɔt luaak Kuɔth ɛ. Luaak Kuɔth cɛ luɔt ni ɣöö gua̱a̱th kok mi ba ŋɔak kɔak thi̱n. Luɔt ni ɣöö ɛ gua̱a̱th pal kɛ mi ba Kuoth bɛ läŋ thi̱n, ba kua̱c lɔaac jek, ba pälikä jek, kä ba gɔɔy jek kä Kuoth. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci Yecu cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k. Kɛn tɔ diaal ɛ kɔak kɛ tɔk ɣöö ɛn tëë kɔakɛ. Kɔakɛ ni dee ti la ben ɛ nakɛ. Ɛn i̱ din bä gua̱a̱th in ba cäŋ bälkä ba ben la thi̱n kiɛ ba cäŋ luel jueeri ba ben la ti ŋuan ɛmɔ. Kɛ ɣöö kun i̱ ti la bäkɛ detkiɛn ca lɛl ala gua̱a̱th di lalkä mi kɔakɛ ŋuak thi̱n tëëk kɛ kök nhiam. Kɛ ɣöö tëë ram mi ci ben thil dɛl, bɛ yio̱w di ŋuan bɛ kɛ ben yuɔr piny ɛn wanɛ mɔ. Kɔakɛ kɛ mɛ di ti la guɔkni ti la luɔr kɛ ti la wuɔc kɛ duer kä naath. So mi cɛ dee nɔmɔ mëë ci Yecu na jek thi̱n ci lɔcdɛ jiääk. Kɛ ɣöö ɛn jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi nɛn kɛ luaak Kuɔth. Ɛ mi jiääk ci mi gɔaa kä Kuoth Nhial. Go̱o̱rɛ jɛn luaak Kuɔth banɛ dhil yop. Ce̱tkɛ yuɔp in yop kɔnɛ rɛy lo̱cni kɔn kä ŋa̱th. Ɣöö cɛ lar rɛydan a luaak Kuɔth. Rɛydan mi luaak Kuɔth lot ni ɣöö jɛn gua̱a̱th in pal kɔn Kuoth thi̱n. La kɔn wiaa run luaak ɣöö te rɛydan kɛ ŋa̱th Kuɔth. Mi thilɛ ŋa̱th Kuɔth rɛydan thilɛ mi dee kɔn ɣöö go̱o̱r luaak Kuɔth. Ani banɛ dhil te luth rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th pal kɔn thi̱n. Kɛn ŋa̱th tekɛ kɔnɛ. Banɛ guɔ̱ɔ̱r ni min ci Kuoth a lar. Luaak Kuɔth ce̱tkɛ mi ci kɔn a liŋɔ a gua̱a̱th in a gua̱a̱th ŋäthkä min te lɔcdan thi̱n. A lut ni ɣöö ciɛ gua̱a̱th liakä kiɛ gua̱a̱th mi dee yar a naath kɛ riet jiäk. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ dhil la̱t mi banɛ rɔ pal piny mi ci kɔn a wä luaak Kuɔth. Kɛn jiäk kɔn diaal tin guic kɔn kɛ rɔ̱k kɛ kɛ bi kɛ dhil a doth ni ciëëni. Banɛ dhil wä pal Kuoth kɛ gua̱a̱th ci gua̱th kɔn diaal wä rum ɛn wanɛ mɔ. Bok dee kɔn nyɔk kuën thi̱n wanɛ mɛ dee kɔn kuën kä Diit cio̱kä 66 bäth 9. Bä bɛl bä bi kɔn wä kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 7 bäth 38. Jɔ̱ɔ̱n ciökä 7 bɛth 38. Cɛ kɔn jiök ram ŋääth a ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lar i̱ bi pi̱ tëëkɛ lo̱ny rɛy raam ɛmɔ. Ya ce̱t ɛmɛ ca ŋi̱i̱c kɔn kɛ gua̱th tëë ci wä. Mɛ ruac Yecu kɛ kui̱dɛ wanɛ mɛ ɣöö ram mi ŋa̱th kiɛ ram mi ŋäth riet Kuɔth tin no̱o̱ŋ naath rɛy jiɛw yieekä tëëkɛ kɛ ŋa̱th. Dee itɔ lo̱lo̱ cikɛ ruac Kuɔth liŋ kɛ nhök. Kä ci kɛn luɔth kɛ nhök. Kä bikɛ Yecu mi latdɛ dhil liŋ. Ko a ruac kɛ kui̱ jiɛw ɛmɛ. Ya thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ wä nyɔk muc jiɛwdɛ mi bɛ tɛt. Mi bɛ pi̱ tëëkɛ tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ jek kɛ jɛ. Ŋäc kɔn dee kɔn kɛ pi̱ kɛ kui̱ pua̱a̱ny. Kä ci Bayböl nyuɔ̱th kɔn ɣöö dee kɔn kɛ pi̱ kɛ kui̱ yieekä. Ɛn jiɛw yieekä min la jiɛw tëëkɛ min banɛ pi̱ kɛ math. Banɛ kɛ math kɛ ŋa̱th kɛnɛ nhök kɛ luth Kuɔth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi banɛ jek kɛn pi̱w tɔ̱tɔ̱. Kä ram min banɛ ŋäth ɛ ŋa min ca kɔn nuŋ ruaacni puth kä ti̱ti̱ ɛ Yecu Kritho. Ca lar kä Jeremaya ciökä 2 bäth 13. Kä nɛy tin ca Kuoth ŋa̱c kä ci ruaacni kɛ liŋ cikɛ lɛ jiɛɛn cikɛ rɔ Kuoth ti jiɛwnikiɛn. Ti thil pi̱w ti jek thi̱n kä cäŋ jek kɛn pi̱w thi̱n kɛn pi̱w tɔ cikɛ tëk bi jek kɛ kɛ. Rut no̱o̱ ti kɔn kɛ jiɛw mi thuɔ̱k. Kä ruaacni tin wa la̱t kɛ jiɛwni nath tin ci kɛn kɛ wä yiath piny ki bikɛ pi̱w jek kɛ kɛ. Cikɛ ruaacni Kuɔth kɛ ruaacni ka̱a̱cni ci na bi naŋ kä min go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛ mi ca nɛn kä ji̱ Israel kä tëëkɛ kɔn bɔŋ walɛ kɔn nɛy ti täämɛ ti̱ti̱. Kɛn pi̱w jiɛw tin ca ka̱m kɔn ci kɔn ma̱thdiɛn go̱o̱r wä kɔn ma̱th ni pi̱w ti kɔ̱kiɛn. Ti ci wä kɛɛl kiɛ wä kɔn liŋ ni ruaacni kɔ̱kiɛn ti ci wä kɛɛl tin ca lat kɔn kä Bayböl. Ruac ki gua̱c kɛ kɛ pi̱w tin ci Kuoth kɛ rialikä kɛ kui̱da. Pi̱w tin ba kɔn kɛn thi̱n kä lia̱a̱ kä duer kɛn lia̱a̱. Ya cikɛ wä kɛɛl kɛ pi̱w tin canɛ cak rɔ. Ruaacni ci wä kɛɛl kɛ min tekɛ Bayböl. Banɛ kuën kä cio̱kä 14 kä Jɔ̱ɔ̱n. Cio̱kä 14 kä Jɔ̱ɔ̱n bɛth 36 ɛ jɛn inɛ. Cu ŋɔak ti̱ti̱ tuɔɔk kɛ ɣöö bi ruaacni tëë ca gɔ̱r a thuɔɔk i̱ thilɛ cɔaadɛ kɛl mi ba tɔl. Ya mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɔn liŋ. Dee kɔn jek bä kä Wuɔth Ji̱ Israel cio̱kä 12 bɛth 46. Kä mi ruacɛ kɛ kui̱dɛ lo̱ŋ ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ riet mi ca la̱r ji̱ Israel gua̱a̱th i̱ lony Kuoth kɛ raar kä Egypt. Cäŋ i̱ jiɛc kɛ kɛ ca kɛ ka̱m rueth dee ti bi kɛn kɛ näk. Ɛn cäŋ ɛmɔ ca cɔl i̱ cäŋ bälkä. Ɛn cäŋ bälä nɔmɔ. Duni do bi thok duëël tekɛ ruath dɛɛl, mëë thok duëël mi tɔt. Bikɛ bi nɛy thok duëël te tian rɔ bikɛ ruath dɛɛl mat. Ku bi kɛn kulɛ thuk mi cam kɛn kɛn gua̱a̱r ɛmɔ. Ku thil ri̱ŋ kɛl mi bi duɔk piny. But ca cɔwkiɛn bi tul ce̱tkɛ mi la kuath kɛ go̱o̱r kɛ rɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ rueth dee ti tɔ lot kɛn ŋu? Lot kɛn Yecu Kritho. Ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ji̱ dueeri, nɛy ti ti cuc kä mi bɛc bɛc, bɛ kɛ lony raar a lɔr ce̱tkɛ mi ci gaat Israel wä raar a lɔr kä Egypt. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nyuɔ̱th kɛ kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Yecu Kritho ɛ jɛ ruath dɛl bälkɛ min ca ka̱m kɔn. Kä ruath dɛl bälkɛ nɔmɔ, ɛ cäŋ ni mëë ci gaat Israel wä kɛ wä nhiam mi ci cäŋ bälkɛ nɔmɔ ben. Thilɛ kuath mi tul kɛ kä det tin kɔŋ ti naŋ nak kɛ kui̱ dueeri. La cɔwkiɛn tul kɛ kɛ wä ka̱n kɛ kuath tin te rɛy diɛl. Ruath dɛl bälä. Ɛmɛ jɛn jiɛn gan Israel kä Egypt. Kɛ ɣöö ba kɛ kɛn ɛ Kuoth. Mëë cikɛ jiɛn ɛmɛn mëë ci kɛn ɛ wä kɛ mi läth kɛn ɛ kɛ kui̱ dueerikiɛn ala ɣöö ca ciaŋ mi ca nyuɔ̱th kɛ rɛy ŋäthkä. Kɛn ci kɛn cua̱da tɔm. So la kɛn a lɛt ni mi, la kɛn a lɛt cɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca nyuɔ̱th kɛ a Kuoth ni kɛ jiɛndiɛn kɛ Egypt. Kɛn bok ni da̱ŋ ŋuan tin dee kɔn kuën thi̱n dee kɛ bok ni bäkɛl. Bok dan nhiam min ci kɔn ɛ kuɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bɛth 23 kɛnɛ Isaiah cio̱kä 43. Bok in dɔ̱ŋ ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 2 bɛth 16 kɛnɛ 17. Kɛ Diit cio̱kä 69 bɛth 9. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 7 bɛth 38. Kɛ Jeremiah cio̱kä 2 bɛth 13. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 19 bɛth 36, bɛth 36. Kɛ Kuɛn cio̱kä 9 bɛth 12. Kɛn bokni ti̱ti̱ kɛ jɛn pek kɛn ci kɛn a lat kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bokni rɛw tin bi kɔn kɛ kuɛn wanɛ mɛ bok kɛl ruacɛ kɛ kui̱ jiec kɛ li̱th Yecu. Kɛ kui̱ jiec kɛ li̱th. Cɛ ji̱ kɔaarɛ cɛ kɛ tiɛm ruacni Kuɔth. Kä cu kɛn te ca gɔ̱r, cu kɛn kɛ cu ŋa̱th. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɛn Kuoth, mi kɛn kɔn ɛ tim rɛy ŋäthkädan. Mi dee kɔn ɛ ŋäth kɛ ɣöö ca wä liɛŋ ruac. Ɛ jɛn min ku kɔn ɛ lɛ ŋäth Kuoth. Mi kɛn kɔn ruac Kuɔth liŋ canɛ dee ŋa̱th. Ani diɛl ni ruac Kuɔth liŋ kɛ tin diaal tin ca gɔ̱r ce̱tkɛ mi ci jaak ɛ lɛlɛ. Cikɛ ruacni Yecu ti cɛ lat ci kɛn kɛ tim. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 2 bɛth 22. Bok in bi kɔn ɛ kuɛn kä bi cua jɛn guudiɛn. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 2 bɛth 9. Ɛŋu cɛ lar kɔn Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 2 bɛth 9? Cɛ lar inɛ, kä ŋotkɛ ken kɛ ruacni Kuɔth tëë ca gɔ̱r ni cuth cop lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö bä rɔ dhil jiɛc li̱th. Kɛ gua̱a̱th ɛ nak kɛ Yecu mi kulɛ tekɛ jiɛc li̱th in canɛ liŋ ɔ. Ya, ci Yecu kä lat kɛn tɔ diaal ɛ tɔ tin bi tuɔɔk. Ya, kä kɛn ɛ cop lɔcdiɛn. Ɣöö dee tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn rɔm thi̱n ni ci Yecu jɛ lar. Amäni kɔn bä tëë ti liŋ kɔn kä Kuoth kä ci kɛn ɛ cop lɔcdan. Kɛ ɣöö kɛn te go̱o̱r Kuoth kɛ ti kɛn diaal i̱ bi cop lɔcdan kɛ kɛn tin banɛ kulɛ cuŋ ɛ gɔaa thi̱n rɛy ŋa̱thkä banɛ Cɛytan kulɛ go̱o̱k kɛ. Kɛ ɣöö mi thilɛ kɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn ɛ ŋäc duŋ Kuɔth, ŋäc kɔn duŋ Kuɔth. Kɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö banɛ kulɛ puɔ̱ny ce̱tkɛ mɛ ti bok ni ti̱ti̱ kɛnɛ nyi ŋi̱i̱c kɛ diaal ti̱ti̱. Ɛ jɛn pek in banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n in wanɛ mɔ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ kɛ wä puɔ̱th yɛ tin bia liŋ, kä bi yɛn kɛ la̱th lɔcdun kɛ lua̱ŋ bum kädɛ. Ɛ ruaacni Kuoth cop lɔcdan kɛ ɣöö bikɛ kɔn nööŋ ŋa̱th. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱c ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bɛth in 36. Min ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bɛth in 36. Ca lar ɣöö nɛnɛ duundɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ nin mi di̱t ni jɛn kɛ nin tekɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä lat in ci Gua̱a̱r ɛ ka̱m ɣä i̱ bä la̱t kɛ kɛn lät tin la̱t ɛ pa̱ny. Kä nyoth kɛn ɣöö ɛ Gua̱a̱r ɛn nɔ jɛ kä mɔ.